ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯇꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯈꯨꯃꯟ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯇꯟ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯇꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ! ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯇꯟ! ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯕꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯀꯇꯟ! ꯀꯧꯕꯒ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯔꯒ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯇꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯩ ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ! ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ! ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯧ! ꯍꯣ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯕꯧ! ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯦ, ꯂꯦꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁ! ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ? ꯑꯁ! ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯎ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯁꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ! ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯇꯟ! ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯟꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯔꯅꯤ꯫ ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ! ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ꯫ ꯑꯁ! ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯎꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯑꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯇꯟ ꯃꯦꯛꯃꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯄꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯇꯨꯝ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯇꯟꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯗꯨꯛ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯩ ꯏꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯊꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯎꯁ! ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯤꯔꯨꯔꯣ ꯅꯪ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯍꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯍꯧꯗꯣ ꯊꯦꯡꯂꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯣ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯦꯗ ꯈꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ! ꯀꯇꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯇꯟ! ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫
Nachanupina chak phawba loirabani. Aduga nangna hawjik phawba tumba hawgatti. Hawgalo thengmankre. Katan khazik yawolai. Yawolakpa aduda makhol adu isi sina yamna pikna hairami. Pabwa ai ngaktang tungki. Asi hairaga tumkre jingkai khazik amuk sawningna hairi. Hai Katan. Katan. Hawgalo haibani. Masi hawgatini mase. Phai nang. Asi hairaga thokri mapana sauna tholaktuna sumangda leiriba ising bartin ama tap paikhatli. Magi matau adu uriba kabok leina ipa phakatna hairi. Moi baba kari tauragi ising bartin aduna amuk kai dawdoino. Adubu jingkai khomde sauna changki kabok leisu pakhatna jingkai gi matung ilai. Kai dawragi wani moi baba amuk tangai bi khuo kadai dano chatliba adubo. Jingkai sauna changsilaktuna ising bartin aduma pulap Katanna tumleb aduda jolauna hisali. Katan ikhang khangna phat hawgali. Oi ma. Asi hairaga ikhang khangna nak yetta yengthorei. Adudagi mapana ising bartin ama pairamlaga laiba aduda gyan tare. Magi mapana ising chaisilakpani haiba. Kabok leisu magi nupadagi bartin adu mullaga hari. Karino makhoi baba phajana haiba yadabro. Tumlingaida angangsida ising hekta haijaliba asibo. Ngawduna sakhradi karam tawni. Jingkai yamna sauna chaikhallei. Hai mama nang tumin layo. Mana yamna kanba angangsidine masina matik chabani. Amu sauna Katanda onsilaktuna hairi. Hai phabat hawgalo. Wa ngangbadane tadradi sumaina tawrakani. Adagi sida amuk yaraktradine chai amuk pairakani khanglabra. Asi haidina jingkai adu thokri. Kabok leisu mapur oibana chatkiba adu haifet yengi. Tanza aduda irang langna kiba adu tabada leisna changlai. Leisna tawram liba mayamdu uba matamda ingak-ngak na hairi. Karino tawriside? Ima, kay tawrino? Tacho, kaigi babane singa jalamino. Asi hairiga leisna adu khazik noglai. Kabok leina machanupi bu chaikhallai. Hai, nabungda adumna haiba haunadi. Chalo, nang nathau tawru chalo. Yam nuksira male machanupase kangkhat toidu hotnaraga lei. Ima nang sima. Asi hairiga phet lauduna chatkri. Kabok lei machanupada amuk onsilaga hairi. Pharini ne se ha ngasai na aina hawdokpa aduda lemna hawgaladi si thokhidra haibani da nangbo. Phamunga se loina chotle yengo. Nasamna naga dusu loina chotle. Hawgalo. Asi hairaga machagi achotpa phaijup sing adu puthokna ba kanna lakni. Katan mama da tawribadu haifet yenglaga hairi. Mang nungairi kanda hawdokle. Adusu chumna hawdokte. Ising bartinda hikta haizilai. Aduga amuksu sausinbiri amuksu ngangbiri tumba phawba ningtamna tumba phangdaba punsisibu karamba punsino wani he nongdamba sak phajaba ho saphaba nachase laugega loksanbiro nangi naknakta chaba thakpa tumba ining tawraga leizaragi aikhoi imungda leibase ai yamna wari magi wa aduda mamana taningraduna amuk hai yare oida padaba nganglasu se Joliba mayam say, amta podok no bators. Nachanupina, Jack Roycrabadi. Tumme, Jare, Matong Kandi, Tabak ama Haibasuyadi. Nang Buhaying, Nupiga Tiraganda, Kamdo Hodo Yokan Badane. Ima say, Sibangam than a lairabani. I say. Oh, Aduna Harisidi, Aina Gyan Daradi, Ima say, Piana Sibayarani Sinine. Adudi, Ayan Dabayadri. Aina Gyan Daradi, Akoyama Sikrani. Akoyama Sikradi, Tabak Bumba, Aina Loin Taurani. Adudi wani he. Akoy masiba yade. Kabok lei machada makut khazik thilaga. Tawribase yengoni nati. Mana nganglib asibu nuksiribra haibanida. Hai, law. Se phaijuka se puthoksi. Natradi napa sina amuk ima isa phugi hairakpa khangponti. Asigi ahalasina ne phudrasune gyan taba macha ingonda ne magi daptudi ne adum tawradabani. Yari wani nangbo lao wani. Hoi he. Asi hairaga phaizup adu puthokuna phawdoi. Mompaksu loina chotli aduna phawdoktaba yararoi. Kabok leina mompak asisu phawdokpham semuna puthokli. Katan iromai thaba chatkri aduga chak sari. Chak sarasu magi oinadi thabak leiri. Chak saba toklakpa aduda mamana hairi. Katan nangne chak saba tuoga wakhita yalusiko. Ush ngamaroi. Kadaidagi wano. Kadaidagi no kaino phawba hangdringai ngamloi han hekta hairakpa asibu karino haiba asibo.
ngamoi haiba nusa sok sara kansida wapan maraga du changaga linga thengnaradi aibu sidan to ani ne hauzik natrasu nusa haidaraga chaluchu asongi awangi khun asomda manung changsilaga yumama laibani ini saki hairaga hekta thi moida hawa wa aduna ne hena nungai sizinaba asi nang amda chaluchu ko ngamoi wani ma aibu linga thengnare sini wani ho nungsa se leithara di lindo thengnaro ye nungsa phana nemthara sune numidang wairam oirasu thengnou tamati ma adum thengnara dabani adudi sak adusu charuranu ibungo sak to sabada nang soidina sirani sak sabada siba kaidu dini ma changna sarga kaba kaido aduni amorak habada ne mize siba su tum yauri bani ma ado ai siba matam oijibra khangde asuk koina chak charak pasidane haba mukta yaudine yare aingonda nangi wathido hairakan taningde hore nungsa leitharakanda amta lawru choko mama amadi mabungna saneriba waridu taraga lesnana hari akhoi ta chauda pakhon sini haina siriba ima nangna hena tankhidre jingkhai chak saba tu oduna imungda changkhrabani machanupigi waduda katana amuk hairei hai anga nangna kai khangdana nangna hojik tagyan taraga loina khangbai basarkan se nabung wa hagis nangna pokringai dane imungi thabak singse aina ngaktani loina tawramise inkhol pochai thabaga se aina loina ni tawriba mayam se tawramgani ai yamna thazai adunani akhoi imungi inkholda napi ngakta songa leiramidu pakhon ama haibadaga hoi haina sukhai haidabadu hai angang nang yamna khangbai basarkan ko aise nathak thongmuna haiba wa khara ta jo kabuk leina amuk mabung machangi marai adu marak thatlaga hai hai yare to noi loina khanglaba ngaktani katan imana hari se phagi nati amta chaluko aduga wadu amta puru imada isadine maramokpani leisna waduda obagi maongda tawraga hai katan leisna tawribadu thawoina yengde magi thokpa makhut adu hamlaga hai hoi ima aine nungsa nem tharakpaduda imanaba kharaga chatpa yabra yenglaki asi hairaga imunglomda phawba changdana thongalom aduda thokri kabok leina machanupana sakhiba adomda amu yengduna tanna lauri hai kadai da noni nangbo amu chatpagi thoklibadubo ho aisu thabak chaline asi hairaga kadandi thokri kabok lei makhol do amuk khazik tap tharaga hari asibu aibu kamaina ngangna doinu wani chak sabagi mukut asi phawba kangdri lekai da chaliba asini sahi su angang macha natri asibu aibu kadom thoktoina on thokpani da imagi bungo makhoi su asum lehori somda kadan laaga mamanaba makhaiga oiroidaba wathi ngangna duna leiri makhoina wari saringai kadanna mamana hari iba wadu jatri mapadu ngasi khara saukhibani aduna thengna amuk hanjiladi soidana nganglakani khanduna ngantana hanjili mana hanjilakpada mamana ngangba hore ngasai makhai kadai da chaluge aina walobu chalu cho haiba adudi chalamoini nang kathan thawa sadana khumlai kauri hayeng oina chatlagi kauni hari basini aina haiba wase nang nana aduda munna tadeba adunadi adum kawga tabani ima ai yamna ngangsilakanu ko karigi ngangloidoino ha karigi ngangloidoino ba nang nasana ngangnaba sinma natro ha adu kawkri kawbodubu aina kawro gaina insilaga kawbra haiba yumsida lengdana leiradi kawroidaba yumda leibada pakon haira ani haiba khandana chak sabagi nakuto hek hambadagi chakhiba natro nang imagi bungo nangbu kamdaudoino wani nangbu na yumna kai palaga kamdaudorige kathan haipet sugatli akhoi imagidi ngangba yaba makhai nganglaga kona asigi wasida hekta taraktoini tadradi natte imana hairiba wasibu karida soige chumdro tanza aduda leisna pukridagi hinjang samlaga kari katan mamanagi leithokfam ama leire khaladuna mamana hariba mayamdu amada khumlamdana leisnagi manakta changaktuna hanglai ichan kari hinsang thongi haino Suningdaba mi machit ama thongi
Imana ngangba loibada ngairi. Nangna mo hawruktoraba. Aina amuk hawbagi wana ti dacho. Nang mapung maray parabani. Ima pabungna mapum thitkay suraga nangna saribadubu yotba yaribro. Mama mapagi maralbu machana chadana kanana chaduino. Aidi chakidawri. Mina harise kaino kaina kok asida khanbanate. Hay anga nang yamna hay singba sarkano. Aise nangina thak thongmani. Aija changjawragi hek tawraga ahallaman hanu hanthi sadawgi adum tawraga layradana. Lesna adu machina murum solaga yensang adu pusilaga imungda changkri. Katan su yensang aduda khazik yenglaga hari. Yumsida layise aingonda ngangbina ngakta ngairi. Kanagumba amatangna aise thagala adi punchi ase mangonda kathokragi. Asi haina haugatuna imung aduda changkri kabok laysu machagi mataw adu yenglaga solai. Masini hek ngangbasima. Asi hairaga masu imungda changkri. Astumna numit adu su haukri mathangi numit aduni Katan. Mama na hanzan haibadagi. Talla su tanna. Wa adu lawba lakli. Wa adu yanbadi loyi. Adubu satoknaba kanna hotnari. Itaw, se, somdo ina chingsilao. Katan, mama na ba aduna kauriba adomda changsilai. Ha, kadomda nuni. Asi hairaga wa adu amuk chingthoknaba hotnay. Katan wa adu chingna hairi. Kaino, sigumba thabak-sibo. Aigi imana ingonu tawuna hairisibo. Se, yaktang thang. Sorga amta hondokhige. Sorga ne, tatana siba tari ay. Asi hairaga, sordu, sangna hondoktuna makwang haipet melaga makok adu laythoklakpani. Moina layriba pukri adugi manakta laysabi nupi ama polangda yawba. Hensang napi khara chamliba adu hek mitaruri. Katan, nupi adugi masak adu ubada maya kaba makhay yengi. Nupi nahada kaya khandaba Katan adu nupi adugi saktam adu ubada mifam hongba ngamkhidri. Magi matawduda mamanaba makhaysu nupi aduda yenglai. Aduga Katanda amuk yengi. Makhoy masen amuk yengnaraga tawrisi yengu haibagum ingit tawri. Katan aduga khangdi magi thokpa ama yengduna layri. Makhoyna adumna layringai nupi adudi maning thonglomda chatkri. Katansu mamanaba amada masada khangpai paiduna hari. Oi, Katan, kay yengino? Katansu khangboy lakboy hari. As, chumna kawboy yadri. Asi hairaga nupi aduna chatkiba adomda phaglap yenglai. Mamanaba makhaysu Katangi mawong adu khangladuna phagi tawrai. Adubu Katanna kanthatli. Thabak adu loistilaga makhoy punna amuk thoglai. Wa adu puraktuna Katangi mayumda thamlamlaga makhoy punna amuk wari sanari. Mamanaba singna Katangi khalliba adu khangladuna hari. Karisu warunuse. Leikaigi ne mamanabi mayam layramgani. Kaisu warunu. Adugidi khoi mayam layribasini. Asumna makhoy punna nokminay numit adumadi Katan wakal kahina nungay na tungkri mathangi numit adugi numidang wairamni. Katan mamanaba sing aduga pulli makhoy mayam maraktagi mamanaba amana hari. Katan, ngarangido maming sana kawi haibani. Ay na ngasay na hangnabani. Khangnabasu layti haibani. Katan na amuk hari. Aseng bagiro. Nangdi kamay na khangiba. Khangrodi kayo ay ga khangnaba nupi adugi mamanabi. Mamanaba amana amuk hari. Adudi matam kahena sangna manghanba phatri kaino. Hauzik hekta chalusi. Makhoysne numidang wairamgi ising sokpa oina tholakpa yai. Mamanaba makhoy masendu hoi hairaga lai. Makhoysu asum chatlaga lakpani. Tanja sana sana amadi Katangi mamanabaga khangnay haiba nupi aduga atopa. Laysabi kharaga migi usop amagi hensang semui haiduna thengnari. Makhoy masen irang hek langi Katanna mamanaba aduda hari. Nui nupise amta lokto aduga wado nangna phajana haikru. Hoi ibungo phani nanaina adum soidana batawjaragi. Asi hairaga nupa adu chatkri maga khangnaba nupi adusu mangolomda lai. Kai chatluino usopki hinjana pi sema chatluini. Ada tu adagi imanaba asini aina sanada ngawruga leiri haibado. O mi khara patap wangba asira. Asizini pura ngawruga leiri. Ado nangna khara yanaba silo masu khangnaba leitri haibanina. Nangna khara dum phanaba silo ko. Hoi aisu hairiga yengi ado mibu kamaina tawgi. Gyan tadaba nonganbadagi numit taba phawba yuga thakpa oileramdanabu ko. Chalo he. Kadai daino aigi imanabani hairaga. Yam luna tinar khraponi.
Yum Poba Lamnadi, I know myself that a Kongmamini, Yamna Pobadi. Oh, Nangna Luna Dini Hirabanina, Tabak Subadi, Karadum Talamani. Hoi, Karadum Tanmani, Ada, Sanana Hiradi, Talwikaino. Talle Haisini. As Aida, Nang on the Oidawa, Naningdaba, Aduna Hibani. Ada, Aina Hibadi, Nangadum, Yanabasilogo. Hoi, Ayadum Silagi, Aduga, Gona Matongzada already, Aitaliko, Aina Semikaina, I say, Amok Jokani. Adugibu, Gaisukalun, Nupa Apaba Simbi Hidane, Nang Namaido, Pogram Baktuin. Nupi Adusu, no Glagahari. Hoise, Pari, Imana Bikaise, Adungaira Galari, I am Muchalagi. Hoi, Jalo, Ada, Nainamana be a se, Putoga Tolo, Haying, Bukrima Ban and Iramdi, Namida Iramda, Nang Mabutoga Tolo go. Hoi, I so Yabringe, Ada, I said like a go. Hoi, Jalo. Nupi adu Zadkri, Mamanaba adu, Katangi Manata Jangsilla Aga, no fate downa, Michiga Kachilaga Hari. Aina Dawa Tabaku, soy hybro, Haying, Soydan Tola Ani, Aina Tazabali. Katana, Kain, Haying Tolakani Haise, Wado, Jumna Hibeadro Nangwa. Ho, Aina, Haidine, Haying, Nutinda, Bukrima Banda, Mamanabi Esse, Putoga Tolo Hike. Soydan Tolakani, Aina Tazayeva. Katan, Kazik Harawi, Aduga Amo, Harauda Basatuna Hari. Is Adubu, Pazana, Bautamati, Ekoisu, Gantaidana. Hoise, Jelasilla o Yare. Nupa se, Harausi Yone. Oh, Jelasilla o Mamana Masen Adu, no Gatjakri, Yum the Sumangari, Katan no fet, Tauragale. Jakumda, Machanupina, Nakanda Pamliba, Mabung the Yanglapa Matamda, Mabuna no me Layramba Adu Ubada, Kanglau Laurai. Tajo, Namungarabo. Katan, Kangpre Kangna, Machanda Yangley. Kainon he, Masi Nancy Bogoino, Sono Ama, Ichu Echuradana. Laisna, Mama Tana ba Amok Lauri. Ima! Mama su, Jakum Lomda Lakpadatari. Ho, Kai Haigi Zatoibi. I quite that Jose, Matanta, Pangotano Iba. Kabok lay, Jakum Yoxilai, Katandi, no me tauba adu halamdi, Machada Yanguna Hari. Gauram Dagi, Tauri Oirani. Noina mana chasidine, Mina no ning bawang sing lakpagi, no pa asipoba hitngang. Ning tamna no poba yadra malaise. I just exactly. Asi Hariga no me, Magi Gada Sankri. Numit Aduma Hokri, Matangi Numit Aduni, Katan, Amadi Mamana ba Aduga, Bukrima Banda Lai. Matam Ado, Kasignan Bana, Nupi Kaidudi, Tolakri. Makoi Anina Hak Ngairi, Adugi Matum, Nupi Anido Toglai. Makoi Anisu, Nupi Ani Adubu, Lepkatuna Wui. Sakmai, Luina Kangnari. Adugadi, Mamana ba Aduna, Katanda, Mapung Oina, Mi Kuding Tanaba Moong the Hai. Adudi, Noibani Suwari Sanaho, I call so Asumna Wari Saruki. Asumna Makoi Ani Susatri, Katan Sungai Hakto from Kangan Lake, Aduga Amo, Sanada Yinuna Hari, Sidapamsi, Sunda. Oh, Yani. Makoi Ani Bunna Jangsilaga Pami, Sakmai Kangba Oibana, Wari Kara Sanari. Tapna Saba Wari Marakta, Tamogi Wari so Adumak Yaukri. Nehaki Matung, Katan Amadi Sanasu, Wari Losilakli, Nupi Anidu Sujankri, Katan Gamamana ba Aduga Sulai. Katandi, Sanana Yarapa Asida, Yamna Harau Jeremy. Asumna, Katan, Amadi Sanat Doina Unari, Makoi Anigi Mari, Noma Nomagi Achet Hinsilai. Noma, Makoi Anina Wari Saringai, Sanana Katanda Hairi. Tacho, Tanbase, Pati, Tabaksu, Karasugadabani, Ima Babagi Matingsu, Karabangadabani. Yamna Tanba Mise, Mi Oidi Haibani. Aduna, Tanbada, Tangan. Ai, Yamna Tanba Mise, Hainadi. Nangnabo Hairadi, Luina Taura doing 80. Ima Babagi Matanganati. Like Kai, Pumbagi Matang Panglagaluri Kaino. Asumna, Namit Adugi Nongan Bani, Mayamna Hogolakbada, Sumang Tenglongadu, Katana Wai Sipalurami, Aduga, Sumang Maton the Hoba, Napi Sing Adusu, Singdogli. Pumnamak Adu Ubada, Mama Kaboglay, Nagladuna Hairi. Haima, Karinumino, Nasiasibo, Sumang Tenglonga say, Sit Nalagalami. Imagi Bunga, Numit say, Nasidi, no Chuptagi Tokibra. Oh, Imao, Nasano Pase, Yan Tarak Pain, Numit Maikai, Onana Tolak Paginate. Nang na Gian Tarak Pasin, Aina Kiri si Bungo. Aduna, Kayang Quina Amuk Chatoiba. Sidine, Punsigi on a Tara Dabani. Ima.
Waruranu, nachanupa gyan tari. Sinini, nupi afaba koibagi nungaibase. Sidabu nupi se phatte kamaina haiduinu. Afaba nupi lauradi loina phare. Aikoi pabasune, macha gyan taba aina taurise, yenglaga. Nofet tauraga nusit chaba thokridu. Adagi ima nangsu ngauribasini. Mahangna hairiba adu mamadu loina tai adubu matang matam sari karisu hairuba tawdri. Masu magi mathau tawkri. Leisnadi mabungi matawdu ingangai mathanda khali. Amu nokmi tawi. Amu gyan tari isibu. As tachongna haibada yari iba nupidubu karamba nupinone. Ima baba khoi mayamna haibada tadraba mise nupiduna haibada illibaneba. Chak phauba hukpatan mamise. Asibu pura onto isibu. He iswar. Nungsiba sidi ngawbasani dana. Sidi aisu nupa koininge. Hais aisu nupa gyan taba amta thidaba yadri. Asumna numit asidagi Katan gyan takri. Mana gyan taba urakpada sanasu mabukning penjari. Leikaigi mi makhainasu mabu nungsina phana sonari. Kabuglay amati chingkhaidi nena amatari. Asumna matam khara hawkri Katan amadi sanagi mari asisu khangdaba mi laisilakri. Amuksu kabuglay amadi chingkhay makoy ani chatuna sanabu mamaw oizaragi haina nizaruri. Nupilomgi minasu harawna yabiri. Asumna makoy anigi luhongbagi matam lepnari. Luhongba naksilai thabaksu yamna chilli. Katan mamanaba khayga yum semzilli. Warisu sanari. Katan nangdi nupi amakhakna pura semdokhrene ha. Kamaina tawrinoba? Hanadi isingita thake kal uga haibase yadabani. Hausikti aikhoina gatanaba ngamba nate magi thabak asi. Amana amuk hairei. Aikhoisu Katangi sumaina nupi aphaba ama phanghradi nungairodro. Katan nangi nupi se sanani khanna luna tawhe. Mingsu sana kawi haidaine. Katan su noklaga phagi oina hairei. Nungsibai haidi mataw kaida hairuni. Huina kaino nungsibagumani nungsikraba. Maga thungnadradi aise yumga panabi phibamni luna tawdoi potnida. Asi hairaga mayamdu noi asumna Leikaigi mina afaba wahai kaya ama haibirami kabok leisu. Machagi maong mataw amadi hausiki mataw aduga amu luhongba mayam asida mabukningdu nungsiri. Singkhaidi pumnamak singlangli mana thawburoi oiribani. Asumna makoigi luhongba adu loikri. Khwaidigi nungaiba amadi sana yum adugi Lairiba nupising adugasu yamna chanakri. Amadi maku ibungogi pamzaba mau haiba adusu oikri. Masi pumnamak asi sanagi mi loinaba haiba pukjal sengba. Machat asinani Leikaigi mina makoigi imung asibu kalakna sone. Asumna makoy imung adu nongmata isaw tawnadana yamna nungaina pankhirami.